हेलो एवरीवन, मैं हूं आमिर मिर्जा। वेलकम बैक टू दिस चैनल इन फॉर यू। आज के लेसन में 300 ऐसे जर्मन सेंटेंसेस शामिल हैं जो आपकी बहुत सी मुश्किलों का हल है। ये फिक्रे रोजमर्रा जिंदगी में कहीं ना कहीं जरूर इस्तेमाल होते हैं। आपकी बातचीत में आसानी पैदा करने के लिए ये जुमले बहुत मददगार साबित हो सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। सबसे पहला जुमला है हमारे पास। वफाकी जमहूरिया जर्मनी एक वफाकी रियासत है जो कि 16 वफाकी रियासतों पर मुश्तमिल है। Die Bundesrepublik Deutschland ist ein Bundesstaat, der aus 16 Bundesländern besteht. The Federal Republic of Germany is a federal state consisting of 16 federal states. आदमी जर्मनी में जर्मन ही बोलता है। Deutsch spricht man in Deutschland. You speak German in Germany. बहुत से मुख्तलिफ किस्म के लहजे हैं। Es gibt viele verschiedene Dialekte. There are many different dialects. मुझे जर्मन सीखना पसंद है। Ich lerne gerne Deutsch. I like learning German. जर्मन मेरी पसंदीदा ज़बान है। Deutsch ist mein Lieblingssprache. German is my favorite language. मैं अपना तलफ़्फ़ुज़ कैसे बेहतर कर सकता हूँ? Wie kann ich meine Aussprache verbessern? How can I improve my pronunciation? अगर मैं रोज़ाना की बुनियाद पर ज़ख़ीरा अल्फाज पढ़ूं, indem ich regelmäßig Vokabeln lerne, by learning vocabulary regular. मैं यहाँ एक अजनबी हूँ। Ich bin ein Fremder hier. I am a stranger here. क्या मुझे खरीदो फरोख्त करने के लिए मास्क पहनना लाजमी है? ये फिक्रा आजकल के माहौल के लिए है, चूंकि ये हर जगह हमें मास्क पहनने की ज़रूरत पड़ती है। तो कहीं आदमी पूछ भी लेता है कि क्या मुझे मास्क पहनना ज़रूरी है अगर मैंने आइनकौफन करनी है, कोई खरीदो फरोख्त वगैरह करनी है तो। Muss ich beim Einkaufen eine Maske tragen? Do I have to wear a mask when shopping? मास्क पहनने की पाबंदी कब तक रहेगी? Wie lange wird die Maskenpflicht anhalten? How long will the mask requirement remain? मैं एक वकील के साथ बात करना चाहता हूँ। Ich möchte mit einem Anwalt sprechen. I want to talk a lawyer. क्या आप यहाँ दस्तखत करेंगे? Können Sie hier unterschreiben? Could you sign here? मैं पैसे कमाना चाहता हूँ। Ich wollte Geld verdienen. I want to earn money. क्या तुम मुझे 100 यूरो भेज सकते हो? Kannst du mir 100 Euro überweisen? Can you transact me 100 euros? ये बैंक के जरिए भेजने को कहते हैं कि क्या तुम मुझे 100 यूरो भेज सकते हो, उसको कहते हैं überweisen, जो बैंक के जरिए पैसे भेजे जाते हैं। ट्रांजैक्ट करना। Kannst du mir 100 Euro überweisen? ये काम कैसे हो सकता है या ये काम कैसे होता है? Wie funktioniert es?
How does it work? अगर तुम चाहो तो तुम सब कुछ कर सकते हो. Wenn du willst, kannst du alles schaffen. If you want, you can do everything. मुझे ये कागजात कहाँ देने हैं? Wo soll ich diese Dokumente abgeben? ये फिक्रा भी बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर आप किसी दफ्तर में जाते हैं और बहुत बड़ी बिल्डिंग है, आप किसी भी अपटाइलों में या अटाये में या मंजिल पर चले गए और आपको पता ही नहीं है आपके पास कोई पेपर है, कोई डॉक्यूमेंट्स है, कहाँ देने हैं, तो वहां आप पूछ सकते हैं कि वो जो diese Dokumente abgeben. Where should I submit these documents? ये कहाँ अपने आप को रजिस्टर करवाना है? यहाँ कहाँ अपने आप को रजिस्टर करवाना है? वो sollte man sich anmelden. Where should one register himself या herself? मेल और फीमेल के लिए दोनों यही फिक्रा होता है. ये भी उसी सिनारियो में फिक्रा है कि कहीं आप जाते हैं तो वो कहते हैं जाके कि पहले अपनी अनमेल्डुम करवाएं, यानी अपने आप को पहला रजिस्टर करवाएं पहले जाके, तो फिर आगे आपका प्रोसीजर होगा. वहां जाएं, इधर मुड़ जाएं, उधर चले जाएं या फला आप टाइलोग में चले जाएं. तो इस सिलसिले में भी आदमी पूछ सकता है कि वो सोल्टे मंजिशान मैंडम, ये मेल और फीमेल दोनों के लिए फिक्रा है, इसलिए यहाँ हिमसेल्फ और हर सेल्फ लिखती है. औरत है या मर्द है वो दोनों यही पूछेगा कि वो सोल्टे मंजिशान मैंडम, यहाँ कहाँ अपने आप को रजिस्टर करवाना है? क्या मुझे अपने आप को यहाँ रजिस्टर करवाना है? ये भी उसी सिनारियो का एक और दूसरा फिक्रा है. ऐसे भी आप पूछ सकते हैं, soll ich mich hier anmelden? Should I register here? तो वह सही जवाब देना चाहिए. You must ehrlich antworten. You have to answer honestly. क्या तुम यहाँ काम करते हो? Arbeitest du hier? Do you work here? Arbeitest du hier? तुम्हें अपना मोबाइल फोन बंद कर देना चाहिए. Du musst das Handy ausmachen. किस जगह पर आपको अपना फोन सुनने की या ऑन करने की इजाजत नहीं होती, इसलिए वहां निशान भी बना होता है ऐसे मोबाइल का, और लाइन बनी होती है कि आप यहाँ अपना मोबाइल बंद रखें, हैंडी. तो इसलिए आप किसी दूसरे को अगर कहते हैं या दूसरा कोई आपको कहता है कि du musst das Handy ausmachen, बंद रखें अपने मोबाइल को. You have to turn off the phone. क्या आप इसकी वजाहत करेंगे? Können Sie bitte das erklären? Können Sie bitte das erklären? Can you please explain? आज काम पर हमारे दो साथी नहीं आए. Heute fehlen zwei Mitarbeiter. Two employees are missing today. मैं आपको कैसे कायल कर सकता हूँ? Wie kann ich Sie überzeugen? Wie kann ich Sie überzeugen? How can I convince you? मैं मायूस हुआ. Ich bin enttäuscht. Ich bin enttäuscht. I am disappointed. मुझे ज़हनी अज़ियत हुई है. Ich bin gestresst. Ich bin gestresst. I am stressed. मैं पुरजोश हूँ, यानी मैं खुश हूँ. Ich bin aufgeregt. I am excited. मैं बड़ा excited हूँ. Ich bin aufgeregt. मैंने अभी तक फैसला नहीं किया. Ich habe mich noch nicht entschieden. Ich habe mich noch nicht entschieden. I have not decided yet. मैंने फैसला कर लिया. Ich habe mich entschieden. Ich habe mich entschieden. I have made my decision. मैं इस नतीजे से मुतमईन हूँ. Ich bin mit dem Ergebnis zufrieden. I am satisfied with the result. मैं इसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकता. Ich kann nicht dagegen machen. I cannot do anything against it. कितना अरसा से ये मसला बना हुआ? Wie lange gibt es schon dieses Problem? How long has this problem existed? मेरी बीवी काम नहीं करती. Meine Frau arbeitet nicht.
My wife does not work. میری بیوی ایک گھریلو عورت ہے. Meine Frau ist eine Hausfrau. My wife is a housewife. یہ اکثر جگہوں پر سوال ہوتا ہے کہ کیا آپ کی بیوی بھی کام کرتی ہے یا نہیں کرتی، تو اس لیے یہ بتانے کے لیے یہ دو جواب ہیں کہ meine Frau ist eine Hausfrau. وہ ایک گھریلو عورت ہے، کام شام نہیں کرتی. اس کا ذائقہ کیسا ہے؟ Wie schmeckt es? How does it taste? کوئی چیز اگر آپ کو کھانے کے لیے دی گئی ہے تو یا آپ کسی کو کھانے کے لیے کوئی چیز دیتے ہیں تو پھر اس کو ساتھ ہی پوچھتے ہیں کہ Wie schmeckt es? کیسی لگ رہی ہے آپ کو، کیسی ٹیسٹ کر رہی ہے، کیا ذائقہ ہے اس کا. تمہیں اس کھانے کا ذائقہ کیسا لگا ہے؟ Wie schmeckt dir das Essen? How do you like the food? اس کھانے کا ذائقہ بہت اچھا ہے. Das schmeckt lecker. That tastes delicious. کیا آپ مزید لینا پسند کریں گے؟ Möchten Sie noch mehr haben? Would you like to have more? میری بیوی کپڑے دھوتی ہے. Meine Frau macht die Wäsche. My wife does the laundry. میری بیوی گھر صاف کرتی ہے. Meine Frau räumt die Wohnung auf. Aufräumen ہوتا ہے صاف کرنا. یہ getrennt verb ہے اس لیے räumt اور auf. My wife cleans the house. میری بیوی کھانا پکاتی ہے. Meine Frau kocht. My wife cooks. میں کبھی کبھی شام کو چائے پیتا ہوں. Manchmal trinke ich abends Tee. Sometimes I drink tea in the evening. وہ ایک غیر ملکی زبان سیکھ رہا ہے. Er lernt eine Fremdsprache. He is learning a foreign language. کیا تم نے اپنا گھر کا کام کر لیا ہے؟ Hast du deine Hausaufgaben gemacht? یہ جو بچوں کو ہوم ورک وغیرہ ملتا ہے اس کو کہتے ہیں Hausaufgaben. Did you do your homework? کیا تم گھر کا کام کرنے میں کب میری مدد کرو گے؟ Wann یہ سوال ہے. Wann hilfst du mir bei den Hausaufgaben? When will you help me with my homework? تم کب میرے ساتھ کھیلو گے؟ Wann spielst du mit mir? When you will play with me? میں اتنا بڑا ہوں جیسے تم. Ich bin so alt wie du. Ich bin so alt wie du. I am as old as you. بینکوں نے منافع کی شرح بڑھا دی ہے. Die Banken erhöhen die Zinsen. The banks raises the interest rates. وہ اپنا جیب خرچ جمع کرتا ہے. Er spart seine Taschengeld. جیب خرچ کو کہتے ہیں Taschengeld. He saves his pocket money. مجھے کب زیادہ جیب خرچ ملے گا؟ Wann bekomme ich mehr Taschengeld? جیسے آپ کا بچہ آپ سے کوئی پوچھ لیتا ہے یا آپ کی بیوی آپ کی بیگم آپ سے پوچھ سکتی ہے کہ آپ مجھے جیب خرچ کب زیادہ دیا کریں گے. Wann bekomme ich mehr Taschengeld? When will I get more pocket money? کیا فلم دلچسپ تھی؟ War der Film interessant? Was the film interesting? کیا تم پارٹی پر بہت سے دوستوں سے ملے ہو یا ملے تھے؟ Hast du یہ Vergangenheit ہے یعنی جو زمانہ گزر گیا ہے پاس اس کی بات ہو رہی ہے. Hast du viele Kollegen auf der Party getroffen? Did you meet many colleagues at the party? مجھے کل صبح لازمی جلدی اٹھنا ہے. Ich muss morgen früh aufstehen. I have to get up early tomorrow. مجھے کل صبح لازمی کام پر جانا ہے. Ich muss یہ جو muss استعمال ہو رہا ہے have to کہ لازمی ہر صورت. Ich muss morgen wieder arbeiten. I have to work tomorrow. میں دوبارہ کب آ سکتا ہوں؟
मैं दोबारा कब आ सकता हूँ? Wann darf ich wieder kommen? When can I come back? किसी ने मुझे ये नहीं बताया या किसी ने मुझे ये नहीं कहा. Niemand hat mir das gesagt. Nobody told me that. मैं यहाँ रहूँगा. Ich bleibe hier. I am staying here. मैं आज घर पर रहूँगा. Ich bleibe heute zu Hause. I am staying at home today. उसने मेरे बारे में याद किया है. Er hat sich an mich erinnert. उसने मेरे बारे में याद किया है. Er hat sich an mich erinnert. He remembered me. यानी उसने मुझे याद किया है या उसने मेरे बारे में याद किया है, एक ही मतलब है. वो बदल गया है. Er hat sich verändert. He has changed. ये हर कोई समझता है. Das versteht jeder. ये छोटे छोटे चंद फिक्रे ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं. इनकी इंपॉर्टेंस भी बहुत अहम है कि कोई बात हो रही है. ये भी सिनेरियो में है कि कोई बात हो रही है, कोई अगला किसी को कह रहा है कि उसको ये नहीं पता था, तो उसको ये नहीं पता, या ये है या वो है. कुछ 3-4 लोग बात कर रहे हैं तो वहां ये फिक्र इस्तेमाल होता है कि दस फर्स्ट ईयर सबको पता है, सबको समझ है इस चीज की. एवरीवन अंडरस्टैंड दैट. क्या आप म्यूजिक शौक से सुनते हैं? Hören Sie gern Musik? Do you like to listen music? मैं गाड़ी नहीं चला सकता. Ich kann nicht Auto fahren. I cannot drive a car. मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है. Ich habe keinen Führerschein. I do not have a driving license. ड्राइविंग लाइसेंस होता है Führerschein. वो एक खूबसूरत औरत है. Sie ist eine schöne Frau. She is a beautiful woman. मुझे अपने बचपन के बारे में सोचना अच्छा लगता है. Ich denke gern an meine Kindheit. I like to think back to my childhood. तुम्हें अपना नया काम कैसा लगा? Wie gefällt dir dein neuer Job? ये फिक्रा भी अक्सर इस्तेमाल होता है. आप किसी को पूछते हैं या कोई आपसे पूछता है, पहले दिन ही काम पर आपको मिल गया तो वो पूछ लेता है कि Wie gefällt dir dein neuer Job? Wie gefällt dir dein neuer Arbeit? जॉब की जगह Arbeit भी कह देते हैं. How do you like your new job? या न्यू वर्क कैसा लगा है? तुम्हें ये मंसूबा कैसा लगा? Wie gefällt dir der Plan? ये किसी ने कोई बात की है या आपको कोई मंसूबा बताया तो उस सिनेरियो में ये बात हो जाती है कि Wie gefällt dir der Plan? How do you like the plan? कितना अक्सर आप वक्त की पाबंदी नहीं करते? Wie oft sind Sie unpünktlich? Pünktlich होता है वक्त की पाबंदी करना, वक्त का ख्याल रखना, और unpünktlich वक्त की पाबंदी ना करना. How often are you unpunctual? मैं हमेशा वक्त पर आता हूँ. देखें pünktlich आ गया, वक्त पर आना, वक्त की पाबंदी करना. Ich komme immer pünktlich. I always come on time. आप अंदाजन कितनी स्पोर्ट्स करते हैं? Wie häufig treiben Sie Sport? How often do you exercise? क्या आपको अक्सर मुश्किलात रहती हैं? Wie häufig haben Sie Schwierigkeiten? How often do you have difficulties? आप हफ्ते में कितनी बार गोश्त खाते हैं? Wie oft essen Sie Fleisch pro Woche? How often do you eat meat per week? मेरी बस चली गई. Ich habe den Bus verpasst. I missed the bus. यानी मैंने बस मिस कर दी, बस चली गई. मैं दिन को कुछ वक्त सो चुका.
Ich habe mittags etwas geschlafen. یا میں دن کو کچھ وقت سویا تھا یا میں نے دن کو کچھ وقت سو لیا ہے، یہ سارے اس کے ترجمے. I slept a little in the afternoon. Ich habe mittags etwas geschlafen. مجھے دن کے کھانے کا وقفہ ہوا. Ich habe mittags Pause. I have lunch break. تم اداس کیوں ہو؟ Warum bist du traurig? Why are you sad? تم ناراض کیوں ہو؟ Warum bist du sauer? Why are you angry? میں نے اس کی گھنٹی بجائی. Ich habe bei ihr geklingelt. یعنی کسی کے گھر جانا یا بات ہو رہی ہے کہ ہاں تم وہاں گئے تھے تو گھنٹی کس نے بجائی تھی؟ میں نے اس کی گھنٹی بجائی تھی. یعنی میں اس کے دفتر میں گیا تھا یا اس کے گھر میں گیا تھا تو میں نے بیل جو وہ بجائی تھی. I rang her bell. Ich habe bei ihr geklingelt. وہ گھر پر نہیں تھی. Sie war nicht zu Hause. She was not at home. میں اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا. Darüber möchte ich nicht mehr reden. I do not want to talk about that. مزید darüber hinaus کہتے ہیں furthermore. darüber hinaus مزید. یہ ایک اچھی ڈیل ہے. Das ist ein gutes Geschäft. That is a good deal. Geschäft ویسے یہاں کاروبار کو بھی کہتے ہیں، بزنس کو بھی، لیکن یہ مختلف ٹرمز میں یہ فکرے میں کہاں استعمال ہوا ہے. تو یہاں گشیفٹ ڈیل کے زمرے میں بھی آتا ہے کہ تم نے اس کے ساتھ ایک اچھی ڈیل کر لی ہے، یعنی کوئی چیز دی ہے، لی ہے یا کوئی چیز خرید لی ہے. کہتے ہیں کہ das ist ein gutes Geschäft. یہ ایک اچھا مشورہ ہے. Das ist ein guter Vorschlag. That is a good idea. یہ ایک اچھی علامت ہے. Das ist ein gutes Zeichen. That is a good sign. ہم نے اکثر یہاں سے خرید و فروخت کی ہے. Wir haben schon öfter hier eingekauft. We have shopped here several times. میں اتنا خوش کبھی نہیں ہوا جتنا میں اس دن خوش تھا. Ich war selten so glücklich wie an diesem Tag. I was rarely been as happy as I was that day. میں کام کے بعد تمہاری طرف آؤں گا. Ich komme nach der Arbeit zu dir. I will come to you after work. برائے مہربانی میرے پاس سے نہ جاؤ. Geh bitte nicht weg von mir. Please do not go away from me. کل سارے جرمنی میں ہر طرف بارش تھی. Gestern hat es überall in Deutschland geregnet. It rained all over Germany yesterday. آج شام میں گھر پر رہوں گا. Heute Abend bleibe ich zu Hause. I'm staying at home tonight. میں نے تمہیں ہر جگہ تلاش کیا تھا. Ich habe sie überall gesucht. I have been looking for you everywhere. وہ کانپ رہی ہے کیونکہ اس کے پاس ڈر ہے. Sie zittert weil sie Angst hat. She is shaking because she is scared. میرے پاس آج سے چھٹیاں ہیں. Ab heute habe ich Urlaub. آپ کام سے چھٹیاں نہیں لے لیتے؟ وہ کہتے ہیں کہ بھئی تم نظر نہیں آئی یا تم کیا بات آج کام پر نہیں گئے، تو پھر کہتے ہیں کہ Ab heute habe ich Urlaub. I am on vacation starting today. ان دنوں میں چھٹی پر تھا. Zu dieser Zeit war ich im Urlaub. At that time I was on vacation. میرے پاس جمعہ تک چھٹیاں. Ich habe noch bis
Freitag Urlaub. I am on vacation until Friday. मैंने पैसे भेज दिए. Ich habe das Geld geschickt. I have sent the money. क्या तुम्हें अभी भी पैसे चाहिए? क्या तुम्हें अभी भी पैसे चाहिए? Brauchst du noch Geld? Do you still need money? यानी अगर आपको किसी को पैसे दिए हैं और वो उसने ले लिए हैं और वो फिर भी नहीं जा रहा है, वो खड़ा हो गया है या सोच रहा है, तो या किसी ने आपको दिए हैं तो वो आप सोच रहे हैं या कुछ प्रॉब्लम है तो वो पूछ सकता है आपसे वो देने वाला, brauchst du noch Geld? तो तुम्हें और भी चाहिए? क्या तुम्हें मजीद कुछ चाहिए? brauchst du noch etwas? ये भी सवाल है उसी सिनारियो में ही है कि do you need anything else? कि कुछ और भी चाहिए? मैं तुम्हारी तरफ बाद में आऊंगा. Ich komme später zu dir. I will come to you later. मैं बाद में तुम्हें मिलता हुआ जाऊंगा. Ich komme später vorbei. इसका मतलब ये होता है इस फिक्रे का कि वो दूसरा था कि मैं तुम्हें बाद में मिलूंगा, और इसका मतलब ये होता है कि आपने किसी को कहा है कि मैं जब छुट्टी हो जाएगी तो घर जाऊंगा, और रास्ते में ही वो कहीं होता है रहता है या अ, उसने कहीं रुकना है रास्ते में किसी दुकान पर, किसी दफ्तर में, या अपने घर चला गया, तो आप कहते हैं कि मैं गुजरता हुआ उधर से जाऊंगा तुम्हें मिल लूंगा. उसको कहते हैं, ये फिक्रा यहाँ ये इस्तेमाल होता है फोबाई. Ich komme später vorbei. I will come over later. मैंने तुम्हें तुम्हारी आवाज से पहचान लिया था. Ich habe dich an der Stimme erkannt. ये कहते नहीं हम किसी को कि मैं तेरी आवाज तो इतना पहचान लिया, कि हम किसी की आवाज सुनते हैं तो कहते हैं कि मैं पहचान लिया था तुम्हें. ये वो है कि Ich habe dich an der Stimme erkannt. I recognized you by your voice. इसका दारोमदार मौसम पर है. Es hängt vom Wetter ab. ये भी देखें, up hängt लिखा हुआ, hanged up. up hängen होता है, ये एक ही है, एक getrennt verb है ये भी. up hängen और hanged up getrennt यानी अलग अलग करके लिखा हुआ है ये verb, getrennt verb. It depends on the weather. घर की चाबी कहाँ है? वो is der Hausschlüssel. Where is the house key? तुम किसका इंतजार कर रहे हो? Auf wen wartest du? Auf wen wartest du? Who are you waiting for? मुझे कोई तजवीज़ चाहिए. Ich bitte einen Rat. I ask for an advice. मैं तुम्हारी तजवीज़ पर गौर करूंगा. Ich werde über Ihren Vorschlag nachdenken. Ich werde über Ihren Vorschlag nachdenken. I will consider your suggestion. मैं तस्दीक करूंगा. Ich werde überprüfen. Ich werde überprüfen. I will check. मैं गौर करूंगा. Ich werde überlegen. I will think. मैं तर्जुमा करूंगा. Ich werde übersetzen. I will translate. ये मुख्तलिफ सिनारियों में छोटे छोटे सारे फिक्रे हैं जो कहीं ना कहीं जरूर इस्तेमाल होते हैं. तुम क्या करना चाहते हो? Worauf hast du Lust? What do you want to do? यानी तुम्हारे पास किस चीज की लुस्ट है. यहाँ जर्मन में अक्सर कहते हैं ना कि हम इस्तेमाल करते हैं, क्या लुस्ट है तुम्हारे पास, यानी किस चीज की तलब है तुम्हें, क्या करना चाहते हो तुम. उसके लिए है ये फिक्रा कि worauf hast du Lust? तुम्हारे पास कितने पैसे हैं? Wie viel Geld hast du dabei? How much money do you have with you? तुम्हें कितने पैसे चाहिए? Wie viel Geld brauchst du? How much money do you need? आदमी को किसी काम के होने से पहले ही खुश नहीं होना चाहिए. यानी अभी कोई काम मुकम्मल ही नहीं हुआ तो पहले ही जो आदमी खुशियां मनाना शुरू कर देता है. तो man soll sich nicht so früh freuen. Man soll sich nicht so früh freuen. इतना पहले खुश नहीं होना चाहिए. One should not rejoice too soon. मैं दिन में सिर्फ एक कप कॉफी पीता हूँ. Ich trinke pro Tag nur eine Tasse Kaffee.
I only drink 1 cup of coffee a day. मैं ताज़ा फल शौक से खाता हूँ. Ich esse gern frisches Obst. I like to eat fresh fruit. इसी सड़क पर आगे चलते जाइए. अगर आपने किसी से रास्ता पूछा है, मैंने फलां जगह जाना है, या वो फलां बिल्डिंग कहाँ है, या ये है, या वो कोई भी चीज़, तो उस जुमरे में किसी कोई दूसरा आपसे कहता है कि gehen Sie immer diese Straße entlang, कि इसी सड़क पर आगे चलते जाए. ये समझने के लिए ज़रूरी है फिर. Gehen Sie immer diese Straße entlang. Follow along this street. बिल्कुल सीधा जाए. Gehen Sie immer geradeaus. Go straight on. मैं शहर से बाहर रहता हूँ. Ich wohne außerhalb der Stadt. außerhalb होता है शहर से बाहर. außerhalb. I live outside the country. मैं अकेला रहता हूँ. Ich wohne allein. I live alone. मैं अपनी फैमिली के साथ रहता हूँ. ये उसी सिनारियो में सारे फिक्रे लिए हुए हैं साथ, ताकि समझ आ जाए. अगर कोई अकेला रहता है तो वो अकेला कहेगा, फैमिली वाला है तो फिर वो फैमिली का बताएगा. Ich wohne mit meiner Familie. I live with my family. ट्रेन 3 बजे आई. Der Zug kommt um 15 Uhr an. Der Zug kommt um 15 Uhr an. The train arrives at 3 p.m. ट्रेन नहीं आएगी. Der Zug fällt aus. The train is cancelled. आप ट्रेन स्टेशन पर गए हैं और देखते हैं या पूछ लेते हैं किसी से कि ट्रेन नहीं आई जो 3 बजे आनी थी, या ट्रेन आई है या नहीं आई, तो वो दूसरा कहता है आपको, या बंदा आपको, बान ऑफ वाले या स्टाफ आपको, बंदा आपको बताता है कि der Zug fällt aus. ट्रेन नहीं आएगी. The train is cancelled. ट्रेन देर से आएगी. Der Zug hat Verspätung. The train is late. ये गाड़ी आमिर की है. Das Auto gehört Herrn Amar. Das Auto gehört Herrn Amar. The car belongs to Mr. Amar. ये गाड़ी चलाने के काबिल है. Das Auto is fahrbereit. ये फिक्रा इस्तेमाल होता है कि अगर आपने मिस्त्री को वर्कशॉप में गाड़ी ठीक करने के लिए दी है, तो फिर आप पूछते हैं जाके कि गाड़ी ठीक हो गई है या नहीं होगी, तो फिर वो बताते हैं कि das Auto ist fahrbereit, कि ये गाड़ी चलाने के काबिल है. The car is ready to drive. ये गाड़ी अच्छी हालत में है. Das Auto ist im gutem Zustand. Das Auto ist in gutem Zustand. यानी कोई गाड़ी आप सेकंड हैंड खरीदने के लिए जाते हैं या वर्कशॉप में या किसी प्राइवेट आदमी के पास, वो कहता है कि das Auto ist in gutem Zustand. The car is in a good condition. इसकी हालत अच्छी है, गाड़ी ठीक है. क्या अब आप वाकई खुश हैं? Sind Sie jetzt wirklich glücklich? Are you really happy now? हाँ, अब मैं वाकई खुश हूँ. Ja, ich bin wirklich glücklich. ये उसका जवाब है सवाल. Yes, I am really happy. ये सस्ती थी. Das ist am billigsten. It is the cheapest. ये सबसे बेहतरीन है. Das ist am besten. That is the best. मैं खाने पीने की अशिया खरीदना चाहता हूँ. Ich möchte Lebensmittel kaufen. यानी खाने पीने की अशिया को कहते हैं Lebensmittel. I want to buy groceries. मैं सुपरमार्केट में जा रहा हूँ. Ich gehe zum Supermarkt. I'm going to the supermarket. आपको यहाँ सिगरेट पीने की इजाजत नहीं. Sie dürfen hier nicht rauchen. You are not allowed to smoke here. आज का दिन मेरे लिए अच्छा नहीं. Ich habe heute Pech gehabt. I was unlucky today. आज मेरे पास छुट्टी है. Ich habe heute frei. I have the day off. मैं तुम्हें दोबारा मिलना चाहता हूँ. Ich möchte dich gern wiedersehen. I would like to see you again. मैं तुम्हें जानना चाहता हूँ. Ich möchte dich gern kennenlernen. I would like to get you
I would like to get to know you. इस बात से तुम्हारा क्या मतलब है? Was meinst du dazu? What do you think about? तुम्हारा इस बात से क्या मतलब है? Was hast du damit zu tun? इससे पहले जो आपने फिक्रा पढ़ा है उसका भी उर्दू तर्जुमा यही था, लेकिन वो कहते हैं कि was meinst du dazu? यानी इससे तुम्हारा क्या मतलब है? कि मतलब होता है कि कोई बात किसी ने कही है तो वो बात आपको मुवाफिक नहीं लगी या आपकी उस बात के खिलाफ है, तो आप किसी को कहते नहीं कि ਇਹਦਾ ਕੀ मतलब है। तो उस सिनारियो में वो बात है कि वस माइंस टू दासो, कि क्या इस बात से क्या मतलब है। लेकिन ये जो है इसका तर्जमा भी वही हम उर्दू में करेंगे। इससे पहले भी मैंने आपको कहा है कि हमें उर्दू में ऐसे प्रॉपर अल्फाज नहीं होते जर्मन सेंटेंसेस के लिए, लेकिन हमें उसकी क्लैरिफिकेशन के लिए फिर ऐसे लफ्ज ढूंढ के फिर इस्तेमाल करने पड़ते हैं। लेकिन ये देखें यहाँ तर्जमा तो इसका भी यही बनता है कि तुम्हारा इस बात से क्या मतलब है। लेकिन ये इस सिनारियो में अब यहाँ सिनारियो समझना है कि वो था कि वस माइंस तो दासो, कि इस गल नाल की मतलब है तेरा, की मतलब है तेरा, मतलब ये जेड़ी गल तू की थी ये है उसका क्या बात है तुम जो तुमने कही है। फिर यहाँ है कि वस हस तू दामित सुटू, कि तुम्हारा क्या लेना देना है उस बात से। ये यहाँ ये है, दोनों अलग अलग होते हैं ना। हम कहते हैं कि की मतलब है तेरा इस गल नाल, क्या मतलब है तुम्हारा उस बात से। और दूसरा हम कहते हैं कि तुम्हारा उस काम से भाई क्या लेना देना है, ये वो है कि तुम्हारा इस बात से क्या मतलब है, क्या लेना देना है तुम्हारा। बस हस्तु दामित सु टून, व्हाट डू यू हैव टू डू विद इट। अब मुबालगा राई ना करो। यस ऊबा ट्राइब मान निश्त, नाउ डू नॉट एक्सेजरेट। जब कोई बंदा बढ़ा चढ़ा के बात करता है तो उसको कहते हैं यहाँ जर्मन में ऊबा ट्राइबन करना। यस ऊबा ट्राइब मान निश्त, मैं तुमसे कसम खाता हूँ। ईश्वरे एस ऑइश, आई स्वीयर टू यू, मैं आज तक ये नहीं जानता। Das wusste ich bis heute nicht. I do not know until today. तुम क्या कहना चाहते हो? Was würdest du sagen? What would you say? तुम और क्या करना चाहते हो? Was würdest du sonst tun? What else would you do? मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया है। Ich habe alles erzählt. I told you all that. तुम्हें कितना वक्त चाहिए? Wie viel Zeit brauchst du? How much time do you need? तुम इंटरनेट पर कितना वक्त सर्फ करते हो? Wie viel Zeit verbringst du online? How much time do you spend online? मैं पागल हो जाऊंगा। Ich werde verrückt. I'm going crazy. यानी इसका पागल होने का यहाँ मतलब ये नहीं है कि वो दूसरा पागल हो जाना। इसका मतलब ये होता है कि मैं डिस्टर्ब हो जाऊंगा, मेरा दिमाग ऐसे बिगड़ जाएगा, खराब हो जाएगा, यानी मुझे बहुत ज़हनी तौर पर कोफ्त होगी। Ich werde verrückt. I am going crazy. क्या तुम पागल हो? Bist du verrückt? Are you crazy? यहाँ ये आम फिक्रा बोला जाता है, दोस्त एक दूसरे से बोलते हैं। कोई भी जिसके साथ फ्रैंकनेस होती है वो अगर को ऊट पटांग हरकत करे या कोई ऐसी अजूबा बात पूछ ले तो उसको कहते हैं Bist du verrückt? यानी अगर बहुत ज्यादा सर्दी है तो आप किसी को कहते हैं आइसक्रीम की पेशकश कर दें, यहाँ बर्फ पड़ रही है तो खाते हैं वैसे लोग। लेकिन ये फिक्रे के लिहाज से इसकी क्लैरिफिकेशन के लिए कह रहा हूँ कि आप किसी को कहो उसके साथ फ्रैंकनेस भी है कि आओ आइस खाने चल दो, Bist du verrückt? दुबई में हम कितना वक्त ठहरेंगे? Wie lange haben wir Aufenthalt in दुबई? ये वो है फिर सिनारियो है कि अगर आपने एयर ट्रैवल आप कर रहे हैं तो आपका ट्रांजिट है रास्ते में कहीं, तो उसके लिए ये होता है कि एयरलाइन से कहीं भी शाल्टा से किसी डेस्क से आप पूछ रहे हैं जाके इंफॉर्मेशन से कि Wie lange haben wir Aufenthalt in दुबई? How long do we stay in दुबई? तकरीबन 3 घंटे, फर्स्ट 3 स्टूडेंट, ऑलमोस्ट 3 hours। हैरानगी, ये देखो, मेंज कुकमान, हे लुक। ये फिक्रा अक्सर ये जर्मन बोलते हैं, आपने सुना होगा, इसलिए
ریوائز کرنے کے لیے یا آپ کو یاد دہانی کے لیے یہ لکھ دیا ہے. یہ حیرانگی کے لیے استعمال ہوتا ہے، سرپرائز کے لیے. یہ دیکھو کک مال کہتے ہیں. یہ جی ہے، آپ نے یہ پریشان نہیں ہونا، یہ جی یہاں کاف کی آواز دیتا ہے. کک، کک مال، مینج، کک مال. دیکھو یہاں کیا ہے، کک مال. Was ist das hier? Look, what is this here? Bad luck. Pech gehabt. Bad luck. یہ بھی اکثر سنا ہوگا آپ نے، کوئی بات ہوئی ایسی تو آگے سے جرمن فور کر دیتے پیش gehabt. اتنے سخت مت بنو. Seien Sie nicht so hard. Seien Sie nicht so hard. Don't be so hard. آؤ بھی اس کو اتنا سیریس مت لو. Kommen Sie. یہ ایسے فریگرنس کے طور پہ کہتے ہیں، یا کسی کو مطلب زیادہ اٹینشن دینے کے لیے. Kommen Sie. Nehmen Sie es nicht so tragisch. آؤ بھی اس کو اتنا سیریس مت لو. Come on. Do not take it so tragically. Tragisch. یہ کوئی اتنا ٹریجک نہیں ہے. Das ist nicht so tragisch. That is not so tragic. یہ کوئی اتنا برا نہیں ہے. Das ist nicht so schlimm. That is not that bad. یہ ایک بچے کے لیے مشکل تھا. Das war schwierig für ein Kind. That was difficult for a child. اتنے شرارتی مت بنو. Sei nicht so frech. Do not be so naughty. تم نے میری ای میل کا جواب کیوں نہیں دیا؟ Warum hast du meine E-Mail nicht beantwortet? Why did you not reply to my email? میں ہر ای میل کا جواب دیتا ہوں. Ich antworte auf alle E-Mails. I answer to all E-Mails. کیا تم شادی شدہ ہو یا کنوارے یا کنواری ہو؟ دونوں کے لیے ایک ہی ہوتا ہے. Bist du verheiratet. یہ کسی لڑکے کو پوچھا جا رہا ہے یا لڑکی کو، یہی دونوں کو پوچھتے ہیں. میل اور فیمیل کے لیے دونوں ہی ہے، اس لیے یہاں لکھا ہے کہ Bist du verheiratet کسی لڑکی کو پوچھ رہے ہیں یا کسی عورت کو یا کسی مرد کو. Oder ladies یا کنوارے. Are you married or single? ہم بہت عرصہ سے ایک دوسرے کو نہیں ملے. Wir haben uns lange nicht gesehen. We have not seen each other for a long time. تمہیں اس خط سے یقیناً بہت حیرانگی ہوئی ہوگی. Du bist sicherlich über diesen Brief sehr überrascht. You must be very surprised by this letter. بچے بہت خوش تھے. Die Kinder waren sehr aufgeregt. The children were very excited. بچوں نے تصویریں بنائی، یعنی ڈرائنگ کرنا. Die Kinder haben Bilder gemalt. یہ ڈرائنگ کرنے کو کہتے ہیں جرمن میں، مالن کرنا. gemalt کہ تصویریں بنائیں. The children drew pictures. بلی بھوکی ہے. Die Katze hat Hunger. The cat is hungry. میں بس سٹاپ پر جا رہا ہوں. Ich gehe zur Bushaltestelle. I'm going to the bus stop. میں ٹوائلٹ میں جا رہا ہوں. Ich gehe zur Toilette. I'm going to the bathroom. جھیل 20 کلومیٹر چوڑی ہے. Die See ist 20 Kilometer breit. The lake is 20 kilometers wide. جھیل صرف 100 میٹر کے فاصلہ پر ہے. Die See ist nur 100 Meter entfernt. The lake is only 100 meters away. یہ زے جو چھوٹا، یعنی ہمارے جیسے فلوس دریا کو کہتے ہیں، جیسے دریا کی طرح جو ہوتا ہے جگہ ہوتی ہے، اس کو یہ جھیل کہتے ہیں، اس کو یہ زے کہتے ہیں. اور جو سمندر ہوتا ہے جس کو ہم سی کہتے ہیں، یہ اس کو میا کہتے ہیں. کچھ میں میا، اس لیے یہ زے ہے. زے جھیل جو ہے ان کی لیک.
पहाड़ 200 मीटर ऊंचा है. Their bag is 200 Meter hoch. The mountain is 200 meters high. बहुत से मौके या बहुत से तरीके हैं. Es gibt viele Möglichkeiten. Es gibt viele Möglichkeiten. There are many opportunities. बहुत से मौके. हमारी बीवी को ये अच्छा नहीं लगा. Das hat ihrer Frau nicht gefallen. Your wife did not like that. तुम्हारी बीवी ने इस बारे में क्या कहा? Was hat deine Frau dazu gesagt? What did your wife say about that? एक लड़की को क्या तोहफा दे सकते हैं? Was kann man einen Mädchen schenken? Schenken करना होता है किसी को कोई चीज देना, यानी वो तोहफा ही होता है. नॉर्मली यही होता है कि किसी को schenken कर देना, कोई तोहफा दे देना. Was kann man einem Mädchen schenken? What to give a girl? उसने मेरी फोन कॉल का जवाब नहीं दिया. Sie hat meine Anruf nicht beantwortet. She did not reply my call. मैं पहले से ही अपनी सूरत-ए-हाल से आगाह हूँ. Ich bin schon meiner Situation bewusst. I am already aware of my situation. आज हमने इज्तिमाई तौर पर जिस मसला या मौजू, दोनों लफ्ज़ इस्तेमाल हो सकते हैं, पर बात की है. Was wir heute gemeinsam besprochen haben. What we discussed today. हमें हदायत पर अमल करना चाहिए. Wir müssen der Anweisung folgen. We must follow instructions. क्या तुमने मेरी तजवीज़ के बारे में सोचा है? Hast du über meinen Vorschlag nachgedacht? Did you think about my suggestion? क्या तुमने मेरी ईमेल पढ़ी थी? Hast du meine E-Mail gelesen? Did you read my email? क्या तुम्हें मेरा पैगाम मिला है? Hast du meine Nachricht bekommen? Did you get my message? मैं जानता हूँ ये बदकिस्मती है. Ich weiß, das ist bedauerlich. मैं जानता हूँ कि ये एक बदकिस्मती हो गई है, यानी ये bedauerlich कहते हैं कि ये अफसोसनाक है. मैं जानता हूँ कि ये अफसोसनाक है, कह सकते हैं ये बदकिस्मती है या ये अफसोसनाक है. ये भी लफ्ज़ bedauerlich के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं. Ich weiß, das ist bedauerlich. I know that is unfortunate. मैं ये असूल समझ चुका हूँ. Ich habe das Prinzip verstanden. I understood the principle. हमने इस बारे में पहले ही सोच रखा है. Wir haben uns vorgenommen. हमने इस बारे में पहले ही सोच रखा है. Wir haben uns vorgenommen. We planned on. इन्फेक्शन का खतरा ज्यादा है. The Ansteckungsgefahr ist hoch. ये Ansteckungsgefahr क्या होता है? Ansteckungsgefahr ये है कि एक दूसरे से ये जो इन्फेक्शन लग जाती है उसको कहते हैं कि अछूत हो जाती है. यानी जैसे ये कोरोना है आजकल, तो एक से दूसरे बंदे को लग जाता है, उसको कहते हैं Ansteckungsgefahr. The Ansteckungsgefahr is hoch. The risk of infection is high. हम इस क्राइसिस में जिंदा रह सकते हैं, यानी इस बुरान में जिंदा रह सकते हैं. Wir können diese Krise überstehen. ये जो आजकल पैंडमी, जिसको डच में कहते हैं पैंडमी, जो है ये जो फैली हुई है कोरोना की, तो उस समय अक्सर आपने सुना होगा ये लफ्ज़ बोलते हैं कि we können diese Krise überstehen. We can survive this crisis. हम कितनी जल्दी इससे बाहर आ सकते हैं? Wie schnell können wir durchkommen? How fast can we get through? ये बात मुझे बहुत परेशान करती है. Das besorgt mich sehr. That worries me a lot. अगर मुझे सही बताया गया है, when ich richtig informiert bin, if I am correctly informed. क्या आपके पास मेरे लिए 5 मिनट वक्त है? Hätten Sie 5 Minuten Zeit für mich? Do you have 5 minutes for me?
اس نے جواب نہیں دیا. Sie hat nicht geantwortet. She did not answer. اس نے فون کا جواب نہیں دیا. Sie ging nicht ans Telefon. یعنی اس نے فون نہیں اٹھایا. یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس نے فون کا جواب نہیں دیا, اس نے فون نہیں اٹھایا. She did not answer the phone. میں آنے کی کوشش کروں گا. Ich werde versuchen zu kommen. I will try to come. کیا آپ اکثر یہاں آتے ہیں؟ Sind Sie oft hier? Are you here often? آپ کو ہمارے ساتھ کیسا لگا؟ Wie gefällt es Ihnen bei uns? How do you like it here with us? آج تم کیا پکانا چاہتے ہو؟ Was willst du heute kochen? What do you want to cook today? کیا میں پیاز کاٹ دوں؟ Soll ich die Zwiebeln schneiden? یعنی یہ اگر آپ کو کسی نے آئل لاڈنگ دی ہے, دعوت دی ہے, بلایا ہے, کوئی آپ کا دوست ہے تو اس کے ساتھ آپ کی فریگنس بھی ہے اور آپ اس کے کچن میں چلے گئے, تو آپ اس کا ہاتھ بٹانے کے لیے وہ آپ کے لیے کھانا تیار کر رہا ہے, تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ soll ich die Zwiebeln schneiden? کیا میں پیاز کاٹ دوں, یعنی ساتھ کو مدد کرنے کے لیے. یا میں سلاد کاٹ دوں, کیا میں سلاد کاٹ دوں, soll ich den Salat waschen? سلاد کاٹ دوں, سلاد دھو دوں. should I wash the lettuce? کیا میں سلاد کاٹ دوں یا میں سلاد دھو دوں. یہاں تو یہ کہیں گے سلاد واشن ہے. کٹلری یعنی چمچ, چھری, کانٹا, اس کو کہتے ہیں کٹلری. کہاں ہے؟ وہ از دس بشٹیک. ویئر از دی کٹلری؟ میز, میں میز پر چیزیں لگا دیتا ہوں. Ich decke den Tisch. I'm setting the table. برائے مہربانی شروع کیجیے. Bedienen Sie sich bitte. Please help yourself. ہم کہتے ہیں کہ بسم اللہ کریں جی, شروع کریں کھانا, اس کو کہتے ہیں Bedienen Sie sich bitte, یعنی شروع کریں. آج ہم گھر صاف کر رہے ہیں. Heute putzen wir die Wohnung. Today we clean the apartment. میری بیوی کچن صاف کر رہی ہے. Meine Frau putzt die Küche. My wife is cleaning the kitchen. بچے سائیکل صاف کر رہے ہیں. Die Kinder putzen die Fahrräder. Die children are cleaning the bikes. میں باتھ روم صاف کر رہا ہوں. Ich putze das Bad. I am cleaning the bathroom. بچے بچوں والے کمرے کی صفائی کر رہے ہیں. Die Kinder räumen das Kinderzimmer auf. یعنی وہ اپنا کنڈر سمر جو ہوتا ہے بچوں کا کمرہ, اس کی صفائی کر رہے ہیں. Die children are cleaning their room. کیا آپ کا کوئی مشغلہ ہے؟ Hast du ein Hobby? Do you have a hobby? میرا ایک مشغلہ ہے. Ich habe ein Hobby. I have a hobby. میں فٹ بال کھیلتا ہوں. Ich spiele Fußball. I play soccer. یعنی فٹ بال. مجھے ایک بڑا سوٹ کیس چاہیے. Ich brauche einen großen Koffer. Ich brauche einen großen Koffer. I need a big suitcase. کیا آپ بہت زیادہ سفر کرتے ہیں؟ Reisen Sie viel? Do you travel a lot? میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھا. Ich verstehe die Bedeutung nicht. I do not understand the meaning. مجھے سوال کی سمجھ نہیں آئی. Ich verstehe die Frage nicht. I do not understand the question. کوئی بات آپ سے کسی نے کی ہے, آپ سے کوئی بات پوچھی ہے, کوئی سوال پوچھا ہے, تو اس کو آپ کہتے ہیں کہ Ich verstehe die Frage nicht. مجھے سمجھ نہیں ہے آپ کے سوال کی. ہم ایک کسائی کی دکان ڈھونڈ رہے ہیں. Wir suchen einen Metzger. Wir suchen einen Metzger. یا فلائشرائے بھی کہتے ہیں یہاں, کہ جہاں سے آپ نے گوشت لینا ہوتا ہے, کسائی کی دکان جو ہوتی ہے. We are looking for a butcher shop. ہم گوشت خریدنا چاہتے ہیں. دیکھیں, wir wollen Fleisch kaufen. We want to buy meat. ہم ایک کیمسٹ سٹور ڈھونڈ رہے ہیں, یعنی ڈرگ سٹور جو ہوتا ہے, کیمسٹ کی دکان ڈھونڈ رہے ہیں. Wir suchen eine Apotheke. We are looking for a pharmacy. ہم دوائیاں خریدنا چاہتے ہیں.
Wir möchten Medikamente kaufen. We want to buy medicine. हम एक अंगूठी खरीदने के लिए एक सुनार की दुकान देख रहे हैं. Wir suchen einen Juwelier, einen Ring zu kaufen. We are looking for a jeweler to buy a ring. क्या तुमने अपनी बस गुजार दी है? Hast du deinen Bus verpasst? Did you miss your bus? अगली बार वक्त की पाबंदी करना. Sei das nächste Mal pünktlich. Be on time next time. क्या हमें पिकनिक मनानी चाहिए? Wollen wir ein Picknick machen? Shall we have a picnic? क्या हमें पहाड़ी इलाका में जाना चाहिए? Wollen wir in die Berge fahren? Shall we go to the mountains? मैं तुम्हें घर से ले लूंगा. Ich hole dich von zu Hause ab. I will pick you up from home. क्या तुमने मेरी ईमेल पढ़ी थी? Hast du meine E-Mail gelesen? Did you read my email? क्या तुम्हें मेरा पैगाम मिल गया था? Hast du meine Nachricht bekommen? Did you get my message? आपका तलफ़्फ़ुज़ बहुत अच्छा है. Ihre Aussprache ist ganz gut. Your pronunciation is quite good. मैं पढ़कर इम्तिहान देना चाहता हूँ या देना चाहती हूँ. Ich möchte lernen und die Prüfung machen. ये दोनों के लिए, मेल फीमेल के लिए यही फिक्रा होता है. Ich möchte lernen und die Prüfung machen. I want to learn and take the examination. आप कौन सी दरसी किताबें पढ़ते हैं? Welches Lehrwerk benutzen Sie? Which textbook do you use? मैं अभी भी बहुत सी गलतियां करता हूँ. Ich mache noch viele Fehler. I still make a lot of mistakes. मैं अंदरूनी शहर जाना चाहता हूँ. Ich möchte ins Stadtzentrum. Ich möchte ins Stadtzentrum. I want to go to the city center. मैंने अपने बाल कटवाने हैं. Ich möchte meine Haare schneiden lassen. या मैं अपने बाल कटवाना चाहता हूँ. उसके लिए भी यही है कि Ich möchte meine Haare schneiden lassen. किसी नाई के पास आप जाते हैं तो उसको जाके यही फिक्रा आप बोलेंगे. Ich möchte meine Haare schneiden lassen. I want to get my hair cut. क्या तुमने अपने बालों को रंग लगाया है? Hast du deine Haare gefärbt? Did you dye your hair? फर्म या फैक्ट्री का इंचार्ज कौन है? Wer ist der Geschäftsführer? आप किसी फर्म या फैक्ट्री में जाते हैं तो वहां आप मिलना चाहते हैं जाके कि यहाँ कौन इंचार्ज है भाई, कौन है सबसे बड़ा, तो उसको कहते हैं कि Wer ist der Geschäftsführer? Who is the manager? मालिक का नाम क्या है? Wie heißt der Chef? What is the name of the boss? शेफ बॉस को कहते हैं, मालिक जो. अपने नाम के स्पेलिंग बताएंगे. ये फिक्रा अक्सर आप टेलीफोन जब किसी को करते हैं तो नॉर्मली समझ नहीं आती. अगला कोई नाम बताता है आपको, ये लिख ले मेरा नाम, नोट कर ले, मैं फलां बोल रहा हूँ या बोल रही हूँ, तो फिर उसको कह सकते हैं कि बुक्सटाबियन सी इरन नामन. स्पेल योर नेम प्लीज. आप अपने नाम की यानी स्पेलिंग बताएंगे. बुक्सटाबियन सी इरन नामन. क्या मैं फोन कर सकता हूँ? Kann ich mal telefonieren? Can I make a phone call? तुम मेरे पास रात क़याम कर सकते हो. Du kannst bei mir übernachten. यानी कोई दोस्त है, अगर वो कहीं दूर से आपके पास आ रहा है, उसने फोन किया है को 500 किलोमीटर से, 400 किलोमीटर से, तो वो कहता है नहीं यार मैं आ रहा हूँ, तो फिर मैं शाम को वापस आ जाऊंगा. फिर तो यानी वो हिचकिचा रहा है कि मैं रात को कहाँ ठहरूंगा क्या है, तो उसको उसके जवाब में ये होता है कि Du kannst bei mir übernachten. तो तुम यहाँ ठहर सकते हो. You could stay over at my place. तुम मेरे पास यहाँ रात क़याम कर सकते हो. तुम्हें मेरा फ्लैट कैसा लगा? Wie gefällt dir die Wohnung? How do you like the apartment? मुझे बहुत अच्छा लगा है.
Mir gefällt es super. I like it very much. मैं रोजाना नहाता हूँ. Ich dusche jeden Tag. I shower every day. उसके चंद दोस्त हैं. Er hat wenig Freunde. He has few friends. वो आम तौर पर गैर इखलाकी होता है. Er ist normalerweise unhöflich. गैर इखलाकी यानी बद इखलाक आदमी है. Er ist normalerweise unhöflich. He is usually rude. वो ऐसा नहीं है जैसा नजर आता है. Er ist nicht so, wie er erscheint. He is not as he looks. वो कोई खास ज़हीन नहीं है. Er ist nicht besonders intelligent. He is not particularly intelligent. मेरे काफी सारे दोस्त हैं. Ich habe viele Freunde. I have many friends. मेरे बेहतरीन दोस्त का नाम सलीम है. Mein bester Freund heißt Salim. My best friend's name is Salim. हम एक दूसरे को 20 साल से जानते हैं. Wir kennen uns seit 20 Jahren. We have known each other for 20 years. हम एक दूसरे को एक लंबे अरसे से जानते हैं. अगर आप कोई एक विस्टेम्ड साइड यानी एक मखसूस साल नहीं बताना चाहते या कह सकते कि 20 साल से जैसे कहा जाता है तो फिर तक लंबे अरसे से जानते हैं. Wir kennen uns schon lange. We have known each other for a long time. हम इकट्ठे काम करते हैं. Wir arbeiten zusammen. We work together. हम अक्सर मिलते रहते हैं. Wir treffen uns oft. We meet often. हम हर हफ्ते के आखिर में एक दूसरे से मिलते हैं. Wir sehen uns jedes Wochenende. We meet each other every weekend. हम रोजाना फोन करते हैं. Wir telefonieren jeden Tag. We talk on the phone every day. हम हमेशा इकट्ठे बहुत मजा करते हैं. बहुत खुश होते हैं. मजा करते हैं. Wir haben immer viel Spaß zusammen. We always have a lot of fun together. वो एक बुरी बीमारी में मुब्तला है. Er leidet an einer schweren Krankheit. He suffers from a serious illness. वो हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है. Er leidet an Bluthochdruck. He suffers from a high blood pressure. मैं फिल्में शौक से देखता हूँ. Ich sehe gern Filme. I like to watch movies. मैं फिल्में इंटरनेट पर देखता हूँ. Ich sehe Filme im Internet. I watch movies on the Internet. मैं क्राइम फिक्शन पसंद करता हूँ. Ich liebe Krimis. I love crime fiction. मैं एडवेंचर फिल्में ज्यादा शौक से देखता हूँ. यानी मुख्तलिफ सूरतों को कवर किया गया. ये फिक्रे बताए गए. ये नहीं कि सिर्फ एडवेंचर ही लिख देते या सिर्फ क्रिमिनल ही लिख देते कि क्रिमी सीरीज देखता हूँ इसलिए ये साथ एडवेंचर भी शामिल हो गया. कि am liebsten sehe ich Abenteuerfilme. Most likely I watch adventure movies. मैं हर किस्म का म्यूजिक पसंद करता हूँ. Ich höre jede Art von Musik. I listen to all kinds of music. मैं क्लासिकल म्यूजिक सुनना ज्यादा पसंद करता हूँ. Ich höre gern klassische Musik. I like to listen classical music. मैं कभी कभी पकाता हूँ. Ich koche manchmal. I cook sometimes. खाना पकाना मुझे अच्छा लगता है. Kochen macht mir Spaß. Cooking is fun for me. मुझे बस के साथ सफर करना अच्छा नहीं लगता. Ich fahre nicht gern mit dem Bus. I do not like to travel with the bus. मुझे कार के साथ सफर करना पसंद है या मैं कार के साथ सफर करना पसंद करता हूँ. Ich fahre lieber mit dem Auto. Ich fahre lieber mit dem Auto. I prefer to drive the car. क्या तुम अपने काम को पसंद करते हो? Gefällt dir deine Arbeit? Do you like your work? तुम काम के बाद क्या करते हो? Was machst du nach der Arbeit? What do you do after your work?
मेरा कोई बहन भाई नहीं है. Ich habe keine Geschwister. Ich habe keine Geschwister. I do not have siblings. I do not have siblings. और यहाँ आप आसान इंग्लिश में ये भी कहते हैं कि I do not have brothers and sisters. ये Geschwister उसको कहते हैं जिसके कोई बहन भाई नहीं होते. यानी वो कहता है कि ich bin Einzelkind, मैं अकलौता बच्चा हूँ अपने माँ बाप का अकलौता बच्चा. ich bin Einzelkind. I am an only child. मैं अपने वालिदैन के साथ नहीं रहता. Ich wohne nicht mehr bei meinen Eltern. I no longer live with my parents. मैं सिगरेट पीना चाहता. Ich möchte rauchen. I want to smoke. यानी ये सिचुएशन में है कि कहीं आप किसी हॉस्पिटल में हैं, किसी ऐसी जगह पे हैं तो आपको सिगरेट की तलब हो रही है, तो आप वहां जाके कहते हैं उनको Ich möchte rauchen. तो फिर वो कहते हैं कि बाहर चले जाएं या आप कर ही नहीं सकते, इसलिए I want to smoke. क्या तुम्हारे पास लाइटर है? Hast du Feuer? Do you have a lighter? मुझे एक बॉल पेन चाहिए. Ich brauche einen Kuli. I need a pen. मैं कुछ लिखना चाहता हूँ. Ich will etwas schreiben. I want to write something. आसमान बहुत खूबसूरत है. Der Himmel ist wunderschön. The sky is beautiful. आसमान पर बादल नहीं है. Der Himmel ist wolkenlos. बादल ना होने को कहते हैं wolkenlos. Der Himmel ist wolkenlos. The sky is cloudless. मैं एक बार समुद्री जहाज से सफर करना चाहता हूँ. Ich möchte einmal mit dem Kreuzfahrtschiff reisen. I would like to travel by cruise one day. मैंने कभी भी समुद्री जहाज से सफर नहीं किया. Ich habe noch nie eine Kreuzfahrt gemacht. I have never cruised before. मुझे पढ़ना अच्छा लगता है. Ich lese gern. I like to read. मैं रोमानवी किताबें शौक से पढ़ता हूँ. Ich lese gern romantische Bücher. I like reading romantic books. कस्टम ड्यूटी कंट्रोल वाले कहाँ हैं? ये एक दो फिक्रे साथ साथ ऐसे बदल बदल के ये कि ये एयरपोर्ट पर सिचुएशन के लिए भी है कि वो इस दी सोल कंट्रोल है. वो इस दी सोल कंट्रोल है कि वेयर इज दी कस्टम कंट्रोल. ये मेरा सामान है. Das ist mein Gepäck. This is my baggage. क्या इन चीजों के लिए मुझे कोई फीस अदा करनी चाहिए? Soll ich für diese Dinge eine Gebühr zahlen? Should I pay a fee for these things? Should I pay a fee for these things? ये मेरा पासपोर्ट है. Here is my Reisepass. Here is my passport. मुझे टैक्सी कहाँ से मिलेगी? Wo bekomme ich ein Taxi? Where can I get a taxi? बराए मेहरबानी मेरे लिए एक टैक्सी बुला दें. Rufen Sie bitte ein Taxi für mich. Rufen Sie bitte ein Taxi für mich. Please call a taxi for me. मैं हर रोज जॉगिंग के लिए जाता हूँ. Ich gehe jeden Tag joggen. I go jogging every day. कपड़े बदलने वाला केबिन कहाँ? वो इसकी क्लाइट कबीन है. आप किसी मार्ट में हैं, किसी स्पोर्ट हाले में गए हैं, जहां आपने कपड़े बदलने होते हैं, तो वहां अगर आप पहली बार गए हैं तो आपको नहीं पता, तो फिर पूछते हैं जाके कि वो इसकी क्लाइट कबीन है. कपड़े कहाँ बदलने हैं, वो कहाँ है केबिन? वेयर इज दी चेंजिंग रूम. मैं कपड़े तब्दील करना चाहता हूँ. Ich möchte die Kleidung wechseln. I want to change clothes. मेरे स्पोर्ट्स वाले जूते कहाँ हैं? वो sind meine Sportschuhe. वो sind meine Sportschuhe. Where are my sports shoes? मैं समझता हूँ कि ये मवाद तुलबा के लिए बहुत मुफीद है. Ich finde dieses Material sehr hilfreich für Studenten. Ich finde dieses Material sehr hilfreich für Studenten. I find
this material very helpful for students. یہ مٹیریل کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو لرن مٹیریل ہے، یہ جو پڑھنے والا مواد ہے، یہ جو لیسن ہے، یہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت مفید ہے. ان کے زبان زیادہ بہتر ہو سکتی ہے، ان کو بولنے چاہنے میں آسانی ہو سکتی ہے. تو اس زمرے میں بھی یہ فکر ہے کہ ich finde dieses Material sehr hilfreich für Studenten. لائبریری میں بہت زیادہ کتابیں مل جاتی ہیں. Die Bibliothek hat viele Bücher. Die Library has a lot of books. آپ کتابیں ادھار لے سکتے ہیں. Man kann sich Bücher ausleihen. One can borrow books. یعنی آدمی وہاں سے کتابیں اپنی رجسٹریشن کرا کے وہاں سے کتابیں لے جا سکتا ہے، ادھار لے جا سکتا ہے، آؤٹ لائن کر سکتا ہے پڑھنے کے لیے. ہمارے آج کے اس لیسن کا آخری فقرہ کہ خدا ہمارے ساتھ ہے. God is with uns. God is with us. God is with uns. خدا ہمارے ساتھ ہے. اگر آپ محنت کریں گے، لگن سے کوشش کریں گے، پڑھتے رہیں گے، تو پھر آپ کے لیے بھی یہ ہے یہ فکرہ کہ خدا آپ کے ساتھ ہی ہے، خدا ہمارے ساتھ ہے. تو پھر آپ کامیاب ہو جائیں گے. آپ کی زبان کا لیول زیادہ بہتر ہو جائے گا، آپ امتحان میں کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ کی بات چیت کرنے میں آپ کو زیادہ آسانی ہو جائے گی. تو اس لیے امید ہے کہ یہ لیسن آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگا. اسے دوسروں دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے زیادہ سے زیادہ، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو بر وقت نئے لیسنز کا نوٹیفیکیشن ملتا ہے. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.